Cześć ponownie, witam Was dzisiaj z miasta położonego nad Morzem Północnym na wybrzeżu Anglii, Scarborough. Z Scarborough udaliśmy się przede wszystkim do zamku, umiejscowionego malowniczo na masywnym cyplu skalnym wznoszącym się nad Morzem Północnym. Była to jedna z najpotężniejszych fortec w średniowiecznej Anglii, która odgrywała ważną rolę w wielu historycznych wydarzeniach. Najpierw jednak poznajmy historię samego Scarborough. Scarborough jest niemal równie starym miastem jak York. W IV wieku istniała tutaj rzymska stacja sygnalizacyjna, a później miasto było prawdopodobnie, bo nie ma na to dowodów archeologicznych, założone przez Wikingów w 966 roku. Swój największy rozkwit Scarborough miało pomiędzy XIII a XVIII wiekiem, kiedy odbywały się tutaj targi. Być może słyszeliście piosenkę Are you going to Scarborough Fair? Co właśnie znaczy w tłumaczeniu, czy wybierasz się na targi w Scarborough? Były one na tyle znane, że przyjeżdżali tu kupcy z całej Europy. Później miasto troszeczkę podupadło, aż stały się w czasach wiktoriańskich modne kąpiele nad morzem. I wtedy Scarborough stało się jednym z pierwszych brytyjskich resortów. Którego terenie w tej chwili się znajdujemy, został wybudowany za czasów Henryka II i później jeszcze rozbudowany za czasów jego syna, króla Jana. Najbardziej został zniszczony tutaj w czasie wojny domowej pomiędzy parlamentem i Karolem I, a później jeszcze dodatkowo w czasie I wojny światowej. Teraz jakaś niesamowita pogoda teraz zrobiła. No i właśnie się jeszcze dowiedziałam z tablicy tutaj informacyjnej, że to miejsce było jeszcze starsze niż tylko okres rzymski w Wielkiej Brytanii, bo już w epoce brązu byli tutaj osadnicy, w dużej mierze powiązani z Holandią i Belgią. I wykopaliska z tego okresu zostały tutaj odkryte w 1980 roku i można je tutaj w tym miejscu oglądać. Po zwiedzeniu zamku udaliśmy się na pobliski, malutki cmentarz. Teraz jesteśmy pod kościołem St. Mary, przy którym jest pochowana Anne Brontë, jedna z sióstr Brontë. Akurat Anne była może najmniej znana z nich. Napisała tylko 2 powieści, w tym Agnes Grey, która była oparta na jej własnych doświadczeniach jako guwernantki. Tutaj zmarła w wieku 29 lat, chociaż na oryginalnej tabliczce nagrobnej jest podany zły wiek 28. Wszystkie siostry Brontë mieszkały w Haworth, niedaleko stąd.
ale krótko przed swoją śmiercią udała się właśnie tutaj do Scarborough w nadziei wyleczenia gruźlicy. A naszą wycieczkę do Scarborough kończymy w porcie i spowitej chmurami plaży. Będzie na tyle z Scarborough. Wracamy już na pociąg do Yorku. Dosłownie przyszły chmury tutaj. Wygląda to świetnie. Taki nastrój. Wow. W takim razie, jeśli Wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.